Imi kiwa thap vote cak election MDC do okut ipor depoy ki san ma khonde pon 200% ha KHADC katwa ha JHADC wan nyau PowerPoint khande persen. Dewo khang lang kiwa thap vote depoy kin 2,000 le persen. Kiwa duna do kiwa thap vote ha KHADC to san pawi pon son persen. Ha jirang konstituensi wai go bondo to ha nong spung so yong wa depoy pra phon not nyau persen. Ha JHADC kiwa thap vote kiwa bondo to ha modemai nongkro kiwa depoy khande PowerPoint pra persen. Wede bot daga war is kiwa depoy khande PowerPoint not nyau persen. Kiwa man lek du kini ki arli konstituensi kiwa mi khande PowerPoint kiwa thap vote. Kemusniang rengat kiwa daw hap wa pun man biang i thap vote hawa pung skur. Waro depoy sampawi pon khatwi persen kiwa thap vote katwa ka bataw la kadong kiwa hap wa pun man biang i thap vote. Ha bataw depoy 15% kiwa thap vote. Ko yu khan ye ko ku hawa anen ne ba dang em ki thawang pu yo yu khan lut wai gu dang yo man ki gam ni.